Shalom, shalom, shalom. Leitung mun tuamtuam a om Zomi u le nau a kuamah ciat tuni-in ah, Asia gam lamte a dingin ah Happy Sweet December hi hen la, nitumna gam lamte a dingin ah November 30 nitak hi-in ah, tuni ZDF committee panin ah, ZDF sumzonna panin ah, Zogam khantoh nading sumzonna panin ah a nitak 16na live hong nei thei ka hih manin ah, hih banga hun pha ngahsak i biak Pasian min phat masa hang. Topa'n i omna tekah mimal kim thupha hong pia ta hen ci-in ah hong nohset masa ung ei. Hun kipan nadingin ah hih tengah, Pi Lulun in ah hun apna thu ngetsak ding amah zahtakna tawh amah a sam hi ni. Thu ngen ni ei leh. Topa, nangma tungah lungdam ing ei. Nangma nong ompihna hangin Topa aw, ka gam le ka leivua ding a khantoh nadingin ZDF fundraising te nitak 16 ciang bang hong zawhpih Topa Pasian aw, nangma tungah lungdam ing. Tuni-in Topa Pasian aw, Zomite ka omna mun tuamtuam ah Topa Pasian aw, nangma nong cing nong kem a Topa Pasian aw, Asia lamte a dingin Topa Sweet December te a dawn khin zong om hi ung. Tuni-in Topa a ngak laite zong om hi ung. Tuni-in Topa aw, nangma nong suah kha hih December kha sungah Topa Pasian aw, lungdam kipakin Topa Pasian aw, ka omna mun vuah Zomite thupha hong pia ta in. Ka gam ka leivua dingin zong Topa hih December kha sungah na lianpite ka sep zawh kha uh hong suaksak inla, aw, ka minam bup vuah ka lungdam kha uh hong suaksak in. Tuni Topa Pasian hih program khempeuh ah nangman hong makaih inla, Topa Pasian aw, set bante zong kisia het loin, Topa Pasian aw, nuamtakin a kipatna pan a laizang a tawp dong thugente mahmah zong hong ompih inla, nangma Kha Siangtho in nong ompihna, nong lamlahna Topa Pasian hong musak inla, a lamdangin Topa ka Zomi sung vuah kipumkhat leh Topa a lamdangin nangma ompihna ngah in, mailamah Topa sepna bawlnate ah hih sangin tangcing zaw in Topa Pasian a beisa khate sangin December kha sungah, aw Topa Pasian aw, na lianpi ka sep zawh kha nong suaksak ding utin, sihna pana hong tankhia ka Topa i Jesu Khazih min suangin ka hun ka vai khempeuh nangma kiangah kong ki-ap uh hi, hong san ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei, hun apna thu ngetsak Pi Lulun, Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen aw. In tuni i theihsa mah bangin ah Zogam Development Fund zonna nitak 16na hi ta in ah, hih nitak 16 dong mah tawh i sumdonnate Topa'n ah ahi ciang khat lawhcinna hong pia in ah, seh khat ciang dollar 600 ta i ci hi in ah, seh 500 val ciang bang Topa'n ah, sum le paite hong musak khin. Bek tham lo in ah, kamciam tawh, ahi zongin ah a sum mahmah tawh a piakhia pah mimal, a kihel khempeuh tungah lungdam mahmah hi hang cih tua, ei le ei mah, ei mah tek mah lungdam a kiko phapha hi hang. Hih bangin ah i kihelkhopna, i mapankhopna pen mi khat le nih phattuam nang aituam met nading, hamphat nading cih hi peuhmah lo in ah, i minam, i gam, i lei hamphat nading, khantoh nading ahih manin ah, a kihel khempeuh a hampha thupha ngahte hi hang ci-in ah, a thakin ah tha la tek lai ni ci-in ah hong gen nuam ung ei. Bek tham lo in ah, kamciam pia a mah tawh a sumtang a piakhia nai lo, kamciam piasate in zong a sum mahmah zong, hehpihna tawh a hun lap a mah tawh, khak zo leng, a kizek, a kizat nading munte in ah hong na ngaklah mahmah uh mah tawh, hong lut masasa mah zong, zat nading, a kizat nadingte mah kikhak khin pah lianlian mah tawh, a kikhol cih bang om lo, i ngah bangbang, i muh bangbang, gam le minam khantoh nang mah a kikhakkhia, a kikhenkhia lianlian hi cih tua hong zasak nuam ung ei. In ah, tu-in ah finance report, piakkhiatna kibehlap zong hong om zel ahih man tua hangin zong lungdam mahmah hi hang. A diakin ah Zomi Innkuan local mun tuamtuam a, Zomi Innkuan local makaite in zong hih ZDF ah kihel ding a lunggulhna uh tungtawnin ah a banbanin mah tawh, ko tua zah, Zomi Innkuan tua teng panin tua zah, seh tua zah, seh tua zah cih bangin ah, a kamciam hong piapia tawh, a sumtang mah tawh hong thun lianlian tawh om toto ta ahih man tuate zong i mapan khopnate, local Zomi Innkuan makai tuamtuamte tungah zong hih na makaihna uh, na kihelnate uh manpha sa in ah lungdamna le zahtakna kong pia uh a, i mapan khopnate hangin ah i Zogam, i Zomite a hampha, mataw, a kiphungvuh toto hi hang ci-in ah local Zomi Innkuan makaite tungah zong hong zasak nuam hi ung ei. In, tu-in ah Finance Secretary pan ah gen ding a kilawm tuamtuam om leh amah hun a pia hi ni in ah, ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian zahtakna tawh amah hun a pia to suak ni leh. Lungdam ei, Chairman Pu. In ah, tuni ciang i piakkhiatnate mawte lungkim huai mahmah ei. In ah, i diakdiak in ah mawtaw, mimal innkuan lam pan zong piakkhiatnate lungkim huai, tu sawng teng ci ni in ah, a diakdiak in ah Zomi Innkuan kipawlna lam panin makaite zong na om khong lo mawte. In ah, makaite amau EC meeting khong na nei in ah, tua panin ah Zomi Innkuan kipawlna ngiat min tawh hong piakhia mawtaw, tua teng tu-in hong simsuk ning in ah, i ngah thak teng zong hi pai in ah, Zomi Innkuan Denver panin ah seh 10 hong piakhia uh. Tua khit ciangin ah, We Love Zomi Indiana panin ah seh 2. In ah tua thak penpen ah, in ah Zomi Innkuan Dallas, Texas panin ah seh 8 hong piakhia uh mawte. In ah tu ciangciang pen a seh in ah seh 502 kingah ta maw? A kuat in ah kuat 502 kingah ta in ah, sum in ah teng 3 le teng 3 val ci ni kingah ta in ah, in i sum ngah khempeuh pen i ngah masaksak ci ni ei. In ah phualpi lamah a kikhak tangtang hi in ah, in ah ei ZDF ban mah mawte, a cian ci bang om mel lo in ah kikhak suak pahpah hi ci khat mah, tua kha zong gen nuam ing ei. In ah mapan khopnate lungkim huai mahmah in ah, tua ciangin ah, tun December mawtaw hong tung ding hi ta, Denmark ciang hong tung ding hi ta ahih manin ah mawtaw, in ah kamciam pia a kuamah peuh in ah mawtaw, i kamciam piakte mawte tu in ah November, December kha sung kum bei takpi ding ahih manin ah tuate en kik in ah i piak kim zawh nading mawtaw hanciam tek ni ci khat tua zong hong theisak kik nuam ing. Tua ciangin ah, sum nong khak peuhmah in ah mawte, tua i zia phone number panin ah nong khak ban uh ah, nong khak khit uh ciangin ah, i kei tungah message tawh ahi zongin ah, tua nong muh makai khat bek tungah mawtaw, nong khak lam uh hong kitheisak hamtang un ci khat zong gen nuam ing. In ah tua banah in tua beisa hun a mawte, i Zogam salpha mi thumte a dinga i sum kaikhopte zong kilawhcing mahmah. In ah sum dollar, US dollar 6,000 val bang kingah. In tu laitak a kikhak ciatciat hi in ah, a ngah ding teng zong ngah kim khin ta in ah, a sawt lo in ah, ZNTV panin mawte, in sum piakna ahi zong sum ngahna, lungdam kohna cihte a kipan, kilawm bangin ah, video khat hong bawl kik ding hi ing ci khat hong gen nuam ing ei. Nakpi takin a lungdam hang ei. In ah kamciamte hong pia khin peuhmah in mawtaw, i tua December kha sung peuhmah in ah i siansak zawh nading tua khat hanciam ni ci khat tua kei lam panin tua teng gen nuam ing ei. Lungdam ei, Chairman Pu. Pai le, lungdam mahmah ei. Good news vive za khang in ah, Finance Secretary Pu Sawm Lian tungah lungdam hang, sayan kician mahmah in ah, amah pen Finance Secretary pa pen thu a val la gen lo, a kisam ding a la gen lo cih dan a kicing sitset lian hi in, tua bang khat hi in ah, a angtang mahmah hi hang maw. Hih bang a mi kician khat, ZDF a ma hong pan pen ZDF a ding in ah lungmuanhuai le picin tuam mahmah hi hang cih tua, mipi zak dingin a thakin Pu Sawm Lian tungah lungdam kohna hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah, den a hong gen mah bangin ah, a beisa hong nusia, mataw, mual hong liapsan Zogam salpha mi thumte a dingin ah, amah mah in ah, mataw, tanupi sem in ah, hih sihgal nading, mataw, salphate pahtawi nading ci ding maw, tuate aman hong donsakna ah mi thum mai pen dollar 6,000 bang ngah in ah, Mataw, mi khat ciang dollar 2000 val ta bang a hawmsak khia cih bang dan hi in ah, kician mahmah in a ngah ding innkuante, mataw, salphate nu le pa, a zi a tate tung mah a tun dong tauhuan la sitset hi cih tua hong pulak nuam hi ung ei. Tua pen Zogam salphate a dingin zong, mataw, lungkimhuai le a nusiat uh a innkuanpihte a dingin zong lungkimhuai takin ah, hih banga vai hawmkhia, hih tengah ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian zong pahtawina pia hang, zong lungdam hang cih tua pulak nuam hang. Bek tham lo in ah, amah gen mah bangin ah ZDF ah i kamciamte tu kha, December kha bei ma in ah pia zo hamtang leng, tua hi leh zong i masuan hong zang semsem ding, i mang zang ding, mataw, i maban pen kizom zo ding hi cih tua hong gen nuam ung ei. In hih bang i cih ciangin ah, bangci dia Zomite pen, bangci dia khantoh lam manawt ngiat, mataw, i gen bangbanga sem ngiat cihte pawl, tuate pawl lamah a kisin toto i hihna tawh kizui in ah, inn lama mapang nasem dingte zong lawp cihtak lawp, mataw, ZDF sim loh amau a dinga zong a khamuan nading uh Pasian khit ciah ZDF hi ta mai ahi ve. Tua zah dong hi in ah, hih i nasep khopna pen thadah het lo ding hi hang, hanciam ding hi hang, mataw, kum thak ciang zong a khiasate in zong guai, kum lui a 10000 bang i piak le kum thak ciang a zah nih, 20000 bang pia to lai leng hi lai ding hi ei. Amen. Pasian in ah i piak nopna leng pia zosak ding hi cih tua kihanthawn phapha nuam hi hang. Tua hi in ah 10 million project i cih mah bangin ah million 10 dollar maw, US dollar million 10 i ngah dong pen kikhawl sawm peuhmah lo ahih ciangin ah, hanciam in ah mapang to ding hi hang. I thahatna zui in ah i gam sungah nopna, daihna, mataw, i gam sungah khantohna om ding suak ahih manin ah, nang le kei i thahat nak le mapang khawmin i kipumkhat nak le i gam sungah cidam in ah suahtakna, nopsaknate a ngah ding hi hang cih tua tuni in ah a thakin ah a kigen pha hi hang ei. Lungdam ei, tu in ah thugenna tom kimcing hong neih tohsak ding in ah, Women Power makaipi ahi, ZDF a zong, committee a zong member muan mahmah hi Pi Lulun, amah Lady First cih dan khat in ah amah hun pia masa ni ei tutung. Tua khit ciangin ah a nung a zong thuzak news tuamtuam ahi zongin ah thugenna hoih tuamtuam hong gen ding om tingteng hi cih tua mipite hong zasak khol ung ei leh Pi Lulun zahtakna tawh hong muak ung ei. Hello, hello. I dam kim tek hia Zomite, Kawlgam lamte, Sweet December nuamtakin i dawn kim thei hiam cih hong no, Jesu min tawh hong noset masa ung ei. Ko hih lamah zong Sweet December dawn ding pawlkhat zong ki-ready kingkeng ta mate. Tua kawmkal ah i gen loh a phamawh ahi mate, hih ZDF live i khah loh zong phamawh mate. Vai tampi teng nusia in ah ko teng hih lai mun san ah kong tu vua, innkuan kuan in ah bang ci ding a, Sweet December dawn dingin ki-ready mah ta se leng mate, hia i minam le gam a dingin ah hong tu zel ka hi uh hi cih hong gen masa nuam ing. Bang hiam cih leh hih i minam le i gam a ding cih ciangin ah a kidin khawl theih nam zong hi lo a, tua khit ciangin ah i sep loh a phamawh hi. I patsa, i pu i pate patsa ei khangah a hih dan a om mawkmawk thei hi lo mate, eite liangko tung hi ta, eite liangko hong tung ta ahih manin ah, tu lai san ah ZDF a member kei bang hi leh ka hih lai, ka hih hang zong angtang ing. Bang hiam cih leh i gam le i minam i itna hih teng panin genkhia thei, genkhia kha thei ka hih ciang ka lung zong kim maw. In ah khat veivei ciangin ah hong kiko suk, hong kiko to mate. Ahi hang tuate zong thuak zawh nading Pasian in ah thahatna zong hong piasa ing. In Lai Siangtho sungah itna in lungduai in mawhmaisak lah nei lo hi ci mate, itna thu khawng i sim ciangin ah i gam i lei i it ciangin hong kiko ta zong, hong kiko suk, hong kiko to ta zongin ah, tua i minam itna le i gam i itna lungsim in ah hong lungkiasak lo a, itna veina tawh hih bangin hong genkhia lel, hong genkhia zelzel lel hi ung mate. In ah bek tham loin zong Pasian pen itna Pasian ahih mah bangin itna tak tawh ka sepkhiatnate vuah nomau teng hangin ah tuni tan ciangin ah zan 16na ciang bang Pasian hong ompih. Bek tham loin ah Pu Sawm Lian hong gen mah bangin ah kuat hizah tak 500 val bang ngah cih mawk pen mate, koi kipawlna in ah hizah ngah ngei hiam? ZDF bek mah hong hi ding. Bang hiam cih leh ZDF pen Pasian in hong phungvuh hi. Pasian hoihna in ka mai vua pai hi. Pasian ompihna mu hi ung. Ka muhna uh pen note khutma tungtawnin ah hong kilang hi. Hih danin ah ZDF a mai i pankhopna in ah i gam sungah tu-in ah, tawlai paulapin, ana teng paulapin mate, takhu damiate hong tam semsem in ah, innte bit nawn lo in ah, i lupna tungte ah i galte hong lamta ngial ciangin ah, i pan loh theih loh ahih mana hih teng hong kipankhia mate. Tua lai munsan ah i gam a ding sem i cihna munsan ah kua pen in itna le deihsakna tak tawh sem i hiam? Mate, itna deihsaknate pen mipiten zong hong mu dingin kong lamen uh hi. Hih lai mun ah, hih lai munsan ah nong muh teng ahih leh ko ka cih geh ka gen zelsa mah, ko angsung ding le ko mimal phattuam nading, ko innkuan a ding khat zong hong genkhia ka hi kei vua. Ana neih nop man le panmun deih peuhmah zong ka om tuan kei vua mate. Ahi hangin ah i minam le i gam ah, mi cimawhte in a noptuamna ngah in ah, mi simmawh bawlsiatna a thuakte in a suahtakna hong ngah nading cih lunggulhna le deihsakna lian tawh sim le mal a sak le khang a Zomite i kigawm tuah kei leh tu tan ciangin i galten hizah hong simmawh hi. Tu hunhun in ah i pianthak kei leh mailam ah bang tuak ding i hiam cih kithei lo ahih manin ah, kong gen nop ah i kulhpite i ciankhop loh a phamawh hi ta hi. I kulhpite ciangkhom ni. In ah kuat 500 bang kipia khin ta. Tua lai munsan ah no innkuan e kuat bangzah nong pavuan uh hiam? Gam le minam it ci-in ah na itna uh e le piakkhiatna tawh nong lak khin ta uh hiam cih mate, hih teng panin hong sengkhaw nuam ing. I itte a dingin ah na kipiakhia a, Pasian in zong leitung mite hong it hi cih a kam bek tawh hong gen lo a, a tapa neihsun hong piakhia. Tu kha a December kha sungah Jesu hong suak ahih leh tuni-in nang zong Zogam it ing, Zogam vei ing, ka minam ka it hi na cihna hih lai munsan ah hong lakkhia in. Kote in innkuan khat, mimal khat i hamphat nading bek a zang lo ding ka hih manin ZDF a nong piakkhiat uh sumte pen a kisapna munah tung lo phamawh ding hi mate, tung pelmawh ding hi. In ah muanna, muanngamna tawh hong pia ngiat un. Bek tham lo in ah numei lam panin hi ta leh zong, nong women power panin sum na piakte uh zong tung khin in ah, sleeping bag a ding mate, khuadam ciangah i tangvalte zat theih ding lupna 250te zong om hi a, sauvei hong tung khin ta ahih manin ah sauvei lo in tua zong hong update ding hi ung cih mate. Tua ta ding kawng zong hong pia hi, hong pulak nuam ing. I omna mun tektek ah Zogam le Zomi a dingin mapang ni. In ah nidang lai-in i gen theih zel dan in ah Meiteite in Zomite hong suktuah nadingin ah, i sanggam teng mah hong zang in. Tu-in ah, Kawlgam lamah e leh CNF te in ah i Chin lamten, Zomite hong suktuah nading i sanggamte hong zang zel hi. Tua lai munsan ah nang mi suktuah a tong dawk, a tong khan in na hih loh ding thupi hi. Na minamte lang, na minamte a langpang dingin na galte khutzat na hih loh nadingin kidophuai mahmah hi. Na kidawm in, na hih khak zenzen leh a nungta Pasian in nang dawm lo ding hi mate. A nungta Pasian in nang mawk koih lo ding. Kote in hong thuk zo kei nung, ahi hang Pasian in i sepna banga Pasian in ah, hong thuk hi ei mate. Pawlkhatte in ah, Pasian in hong maisak lel inteh, hong maisak lel inteh ci-in na nam langpang kha ken, Pasian thukkikna ngah teitei ding hi teh cih bel ken hangsan takin hong pulak ngam ing ei. Bang hiam cih leh pawlkhatte in minam it, minam it ci napi in ah a minamte langpang lam khawng ah na om kha khelkhel, a galte khutzat kha khawng ah na om kha khelkhel mate. In ah tua dan mite hehpihhuai mahmah hi uh teh, i galten khutzat in om kei ni. Meiteite in ah hun khat lai in ah tua bangmah in i sanggam Thado lam teng khawng hong zang in ah, ei sung unau i kitot khit ciangin ah, Hih ciang bek tawh hong pha lo in ah, khatvei ciang amau ngimna taktak bang hiam cih leh, Joshua in Zomi khempeuh maimang ding hi a, nung deuh in ah amau ngimna taktak hong pulak ciang, ei, no Thahdote, no Kukite, no Zomite, Paite, Malte cih hong khen nawn lo in, singtang mi teng tawh hong ci a, hong vat mang lel hi mate, hong vat mang lel hi. I galte lungtang tua hi lel mate. Tu tadih in ah i galte in ah ei teng sukkhap nading in ah no hong ngaihbawl, hong huaisak, na sak khak loh ding uh. Hun khat teitei ciangin ah Zomi teng sukmaina khat om leh no zong dawm tuan lo ding ahih manin ah, tuni in ah Zomite langpang in ah om se kei ni. Pasian in ah Zomi in hong pia, hong bawl a, Pasian in Zogam hong pia ahih leh, i kulhpite a cim khin hi ta ahih manin ah, lungmuang tak, khamuang takin a sungah numei naupangte sangkah in ah, an ne tuidawn in lungnuam takin ah ihmut theih nading un ah, i kulhpite ciang pha ni, hanciam ni, hanciam loh a phamawh hi. Kulhpi ciang ding i cih ciangin ah, khua-ul a kai hun om ding a, mate, khat veivei i gim i tawl hun om ding hi. Hih an pham nengneng hi lo a, hih ciang tawh kingah lo a kulhpi ciang ding. I innkuan in ah tha i lak kul ding hi. Na innkuan in ah tha lakna sungah nang e Zogam kulhpi cian nadingin ah na tha bangzah tawh hong kihel khin na hiam? I kulhpite i cian khop kei leh, i tute i tate in ah hong mawhsak mahmah ding hi mate. Naingan yi thei kha keng, tuakte sei muansa keng ci kha kei in nupite mate. Nupite, numeite pawlkhat kei naingan yi sei muansa lo khawng ci mawkmawk mate. I tel dingin ah, i nung deuh, i nung kum lam in ah, Meiteite in ah singtang mite hong sim ciangin ah, nupite in ko tawh kisai lo ci thei lo hi mate, nupi teng zong that lel hi. Nupite tel le tel loh tawh kisai lo a, nupite zong a si hun ciangin ah, i galten hong mawk khawi tuan lo hi, nupi bangmah thei lo hong ci tuan lo hi. Na tate a suahtak nading, na pasal a suahtak nading, nang na suahtak nading, ken naingan yi thei lo ci-in ah om huai lo hi mate. Na minam a dingin ah, tuni in ah Esther danin na din kei leh, den ciang i galte in ah i minam bup in hong that mang ding, hong thah sawm uh ciangin ah, hong that uh hi leh nang zong suakta lo ding na hih manin ah, tuni in ah Zomi nupite, kei bangmah thei keng cih tawh kingah ken. Na minam a ding na hih theih zahzah in mapang in, makaite a ding thu hong ngetsak in, bek tham lo in ah na hih theih dandan in ah, eite do pen mitmuh bek hi lo a, mitmuh galte bek hi lo a, tunglam a khanin khagilo zong a kido ahih manin ah, i gam le i minam a dingin ah, Pasian maipha na na zong in, Pasian mai, Pasian hong ompih ding a, na piakkhiat zawh kei leh zong na thungetna vangin ah, i gam khat vei teitei ciangin ah hong pal lun veve ding hi. I kulhpite kiciang zo veve ding hi. In ah khat vei ciangin i kulhpi i cian khit ciangin mate, ciang zo ding, bang hiam cih leh Pasian in ei tawh hong omkhawm. Tua ni ciangin ah no innkuan a dingin ah khat zong kihel kei leuteh na mai uh neu mahmah ding hi, na mai uh zum mahmah ding hi mate. In ah na mai zum luat ma un, a hun a om lai-in ah i kulhpite ciang khawm ni cih hong zawn phapha nuam ing ei leh, nakpi takin lungdam ei, Chairman Pu. Lungdam ei, lungdam ei, hanthotna nasia taka hong nei hi tengah Pi Lulun tungah lungdam mahmah hi hang. Topa in ah thupha hong piaksak hen la, hong zatsak toto lai ta hen o. Amen. Mapanna pen nasia mahmah in ah, amah dan nupi tawm bang om lian le bel a man hi ta hang. Maw, vei pia vei, kin cih taka kin, mataw, inn vai lo vai nusia zen mahmah a pang hi in ah, nasia mahmah, mataw, i Zomi ta dingin ah, a etteh tak cing mahmah, hih bang nu khat i neih manin ah angtang mahmah hi hang cih tua pulak nuam ing ei. Topa in ah Pi Lulun thupha hong piaksak hen. Media lam panin ah la khat hong honsak leh cih, media pu a ngen hi ni ei. Topa in ah hih la tungtawn in ah, hong kihong ding la tungtawn in ah i lungsimte Topa in hong lawng hen la, i minam sung cidamna, ki-it kilemna, kipumkhatna, mataw, si khat sa khat i hihnate Topa in ah a thakin phawk tosak ta hen o. La i vekpi in ah muak khawm ni. Hello, i damkim tek hia Zomite? A masa in ah na vekpi un cibai hon buk masa nuam ing. Kei Lia Zan Ngaih Sang, Sangi hing, ZDF fund zonna lasakna tawh hong kihel thei ka hih manin kei zong lungdam lua ing. Tua kon lasak ding la ahih leh Zogam ah Lia le Tangte cih la hon sa ning ei. Zogam a lia le a tangte hong tho ta un aw. Upan ma bang na patsa simin sem ni aw. Zogam a lia le a tangte hong tho ta un aw. Upan ma bang na patsa simin sem ni aw. Ma ciang suan zel ni. Hong tho un lia le tangte, Zomi Zolei a te, lawmvang sa tam lungtuak in, ma ciang suan zel ni. Aw tun le zua pianpih lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. Aw tun le zua pianpih lai zom Zomite aw, gamgi bang khen mai zaw, silai a na sang e. I aw teng tawh kilai dan hi aw. Aw. A tuak lo lo pen kua dan? Hello, hello. Zang nop i sa ia guai. Zang nop ei maw? Lia Zen Ngaih Sang Topan thupha piaksak hen la, ama i la sunga lamal om mah vena, a lamal message te ina i Zomi i gam sunga nang sem ngiat hen la, Topan ah hih la a lamal tawh kizui ina i nam sunga cidamna hong tungsak hen la, kipumkhatna, ki-itna, kilemna tawh mual a suak khawm liailiai din Zomite Topan thupha pia ta hen. In Zomi cih pen zan mah diaka a kiphuak tawm a kigen hi maimai lo ina, tangtawng eite i theih ma pekpek a maw taw, khang tampi lai pek a ei i ciapteh theih ma, lai i neih ma dong pek ina Zomi cia a kisam khin a kilo khin minam i hi a maw taw, tu tawm ina a Chin cih khawngah va ciah kik duldul, va kileh kik duldul ding cihte pawl pen i ngaihsutna zong om lo ci mawk ni maw. Tua ciangin naingan yi vai ah ahi a Chin lamte tawh tampi vei zong na i sem khawm a, i kikhawl khawm a, ahi zongin i deih bang ngei lo maw taw. Amau pen a hun khat ciang amau i aituam met nang bek mah tawh hong kalsuan nuam ding maw taw. Kipawl ding, kipawl ding i ci hang zong bangci a amau i ngian ni ngian net khat mah hong zang to kua uh zel ding ahih ciangin a tua veve Zomite mah tuam dinin ei le ei kikhuasa ina maw taw, Zomite ina ei le ei ki-uk theih nading, kupai oh chokhuan a thu di ta, Zomi a thu di ta cih ciang tuate pawl ah a kalsuansuan i hihna mipi ina i theih ding ina kiphawksak hi hang. ZDF ina 10 million project i cih mah vena sum dollar million 10 i ngah dong kikhawl peuhmah lo ding ina kikalsuan ding a, Zogam a ding a kisam bangbang maw taw, a sum lam ahi zongin a thu le a la lam ah zong maw taw i panpih zawh zahzah Zomi le Zogam a ding khantoh nading a sem khempeuh kuakua cih deidan om lo ina kipanpih ding, kihuh ding hi cih tua a thak ina hong gen nuam ung ei. Ina kua kipawlna kuakuate cih ina khen lo zaw ina kua Zomi le Zogam a dingin mapang, kua in Zomi za ah za pom maw taw, kua in Zomi it, kua in Zomi maban sem cihte tungah ki-en zaw ding a, tua tungtawn ina ZDF ina Zomi le Zogam a ding nasem mapang khempeuh za a za kipanpih pahpah ding hi cih tua zong theisak nuam ung ei. In hih bang i gen ciangin ah, gup tuam paih tuam a nei peuh hong kisa zel in, hih peuhmah lo in ah ZDF i panpih nop pen ahih leh Zomi a it, Zomi a gum, Zomi kalsuanna, Zomi movement a dinpih sinsen maw taw, Zogam le Zomi khantoh nadinga mapang kuakua tawh na a semkhawm hi cih tua hong pulak nuam ung. Tua hi in ah 10 million bek tham lo in ah mailam ah i hat leh 100 million, 1 billion cih dan in ah project pen kibehlap toto ding hi mai hi maw. Leitung bei dong Zogam development pen kikhawl ngei lo ding, a kisemsem ding hi mai. Ko teng khawng kong din theih nawn lo ciang zong khangthakte mi muanhuai tampi tak om maw. In ah ZIUSA sungah zong, YD sungah khangnote maw taw international level a a tai ziahziah thei ding mi muanhuai tampi tak om ta maw taw. In training zong amau a nei a kipiapia hi in ah muanhuai thei mahmah in ah Zogam development pen kikhawl ngei peuhmah lo ding ma a kisuansuan hi in ah, tu a beisa July kha a i kipat pen tu in ah kha li sung khawng a, kha nga sung khawng a maw, kha nga zong cing bit nai kei ci ni, lawhcinna pen nasia taka kimu to mawk hi maw taw. In kum tampi a dingsate sang in ah kiniam zaw tuan lo in ah Pasian in hong sang lenpih mahmah in ah sum le pai zonnate ah zong Zomite i muanna panpihnate kingah, mapankhopna lungsim Zomite sungah om maw taw, kigen siatsiat le kinawknawk maw taw, kiselphona ahih kei leh kikengsiah nilohna cihte pawl om lo maw taw. ZDF a na semkhawm, mapang khawm, khangto khawm, mualsuak khawm ding hi hang ci in ah tuni a thak in ah ZDF pan in ah hong tangko phapha hi ung ei. Lungdam ei. Khai, tu in ah news tuamtuam le gen ding kilawm a sak bangbang Zogam, Kawlgam, leitung thu suak taktak in ah eite hong hawm sawn ding in ah ZDF Secretary pu ahi Pu Thangpi, amah zahtakna tawh amah a sam hi ni. Lungdam ei, Chairman Pu Khat Thang. A masa in ah hih bang in ah ei teng hong kimusak thei kik i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. In hih ei Asia gam lama om ta ding in ah, Sweet December hi ta in ah ko lama, hih West lama ta ding in ah ko Sweet December dawn ding in ah kithawi lai tak zong hi hi. Tuni tak pen hun December kha lut nading hun, a kikhel nading hun kiging ciat vive dingin zong hong lamen tek ing. In kigin kawm in ah hih live hong ente khempeuh zong lungdam mahmah cih tua hong gen phapha nuam ing. A masa in ah ZDF committee tawh kisai a beisa live ah zong khatvei hong gen khin ing ah, ZDF committee member khat ding pen a due date pen tuni hi in ah, member i nunga kong gensa mah bangin ah i kipawlna tek panin ah Zomi Innkuan USA board sung pan zong sagih, tua khit ciangin ah a dang ZPCC sung panin ah thum hi ding, We Love Zomi USA pan thum, Women Power pan thum cih leh hi pawlpi pan thum, a dang pan zong hi mipi la ban khat cih dan, consultant zong tua dan in ah nih bang kikhanto ding cih kigel ahih manin ah, tua i ngimna pen pum khat a i din theih nading, lawng khat a i din theih nading, thahat theih nading, den in ah zong Chairman Pu Khat Thang in ah zong gen khin in ah, thahat dan pen i pankhop ciangin ah na tampi tak kisem zo in ah, hun tomno khat sungin zong vai tampi tak, thu tampi tak gel zo hihna, ZDF panin ah tua banga gel zo hihna zong aman hong hopkhiat i zak tek ahi hi. Tua manin ah hong tung lai ding hun sung 10 million project ahih manin ah, ei teng mah in ah i pankhop kei leh i Zogam pen kipuah zo lo ding hi. In tua ahih manin ah ei teng in ah pangkhawm in ah mailam hun ah i gam le i lei i puah theih, i puah zawh zahzah in ah hanciam ding hi hang cih tua ZDF committee ah kihel ding te, tuate a ding tua thu nong ngetsak ding uh zong tua hong gen nuam lai ing. Tua khit ciangin ah Zomi Innkuan USA in Tonzang galtaite huhna pia in ah a beisa Thanksgiving ma deuh in ah Kawlpi a om inn 300 le inn 10 val, Tonzang pan a mimal hi lo maw, inn 300 le inn 10 val a galtai tu a beisa May kha 2021 a, 20, tu kum sawk ve maw, tua May kha pan a galtaite, Kawlpi a om laite pawlkhat bel Tonzang pan a Kawlpi cia a sung tung a pusuak zong bel om in ah, a ia tamzaw pen Kawlpi om in ah inn 300 le inn 10 val in ah antang i bung khat ta le sathau i lita, thu lita te khat ta Zomi Innkuan USA in ah pia i men ah, Zomi Innkuan USA vaihawmnate lungdam in kei Tonzang khua pan ka hihna tawh, tua mahmah zong khuapih tuipih ta tangin ah lungdamna ken hi tak panin zong ZDF committee sungah kihel ka hi hang tua lungdamna ken hong gen nuam ing. An Zomite na i mipihte hi bangin ah, a hi thei bangbangin ah i et diamdiam, ki et diamdiam pen thupi sa mahmah ing. En Kawlgam vai bel tampi tak gen ding bel om in, tu laitak khuahun pen manlang mahmah in ah kikhelkhel in ah, i a high level deuh teng bek gen mai le hang. A diakin ah hi tu tenga hong thang Min Aung Hlaing, ICC ah a ki warrant thoh nading tua lawyer Karin Khan in ah a siauhna maw, tua vai tawh kisai pen i Asian gamate in ah zong a thauhkhanna uh, amau i thauhkhanna gen, tua khit ciangin ah i ERO, Kawlgam sunga ERO kipawlna pawlkhat in zong hanciam ding, hi tawh kisai gualzawh nading hanciam ding, tangtun nading hanciam ding cih kigen tek. In ah tu laitakin ah tua pen a kisiau laitak ahi, lawyer Karim Khan in a siauh laitak hi in ah, tua pen i et toh lai ding hi in cin. Tua khit ciang hi ICC mah in ah warrant arrest ahi a thoh pen, a issue pen Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu zong ahi ve maw, tuma ni 10 sung deuh a. In ah ahi zongin ah Trump in ah tu zan ne khat a, tu nai deuh a a genna bang hiam cih leh hi ICC te pen aman bang ci a, Kawlte amau i taden thanna genna, bang ci a, pitdan piak ding, khaktan ding suak mai ve maw. Tena hangin ah hi Israel te i dinmun pen ICC te na let kha, bang ci a dinpih lo i mai na tua pen amah hong kahto leh Trump in ah khaktan thei va khaktan ding cih khat tua pen thu thang tu laitak maw. Tua om ci hi in ah, tua khit ciangin ah hi US government sung a lunglut huai tu nai news sim khaten zong thei ni in ah, 2025 July kha ni 4 ni ciangin ah US gam pen hi dan a democracy gam ahi zawh kum 250 cin hi ding in ah, tua kum 250 cin ah a letsong ding a kipuahphatna ci in ah hi Elon Musk le Vivek in ah amau i department pan a, hi Department of Government Efficiency pan a a sep sawm uh pen tua ni ma a pen government sunga, hi federal government sunga nasem sum kizang pen 2 trillion bang pen, bang ci a, hemkhia ding a ci mai ni, khat ding ci mai ni maw, khat ding a tua gel uh. In ah a gelna bang sem taktak le uh, hong kahto le uh, federal government sung pen deihtak a na kikhelna lianpi khat hong om ding cih tua zong hi pyidaungsu asuya maw, American pyidaungsu asuya sunga, asuya nasemte i lunghimawhna khat zong hong suaksuak ve, bangteng hong sukha ding cih kithei lo i ciang a, tua 2 trillion taktak, bangci a hong khat le uh, tua nat mi tampi tak hong sukha veve ding, project tampi tak sukha thei ding ahih manin tua khat zong lunglut huai khia mahmah khat in ah hong om cih tua hi. Tua khit ciangin ah immigration tawh kisai beisan zong khat vei gen hang in, tua 2017 le July kha pan 2028 June kha sunga acting secretary hi US Immigration and Custom Enforcement a sem Tom Homan, amah tun border za cin maw, tua amah ong kahto ding hi na. Tua na bel hi interview khat a genna ah US citizen ngahte na man ding uh hiam ci a gen a, citizen naturalization a ngahte khawng zong zong hi kha mai thei maw, ei US a om ta ding a naturalize pian vive i ciang a, a tuan bel tuate bel a kiman ding hi lo in a hi undocumented, tua khit ciang hi gangster te, tua ciang hi cartel te, migilo ong lut te, tua ciang in a hi undocumented a nawngkaite, tua pen target ding, tua ciang a lawmate, a kisap le mun pawlkhat ah operation a lut zong lut kha thei ding cih tua Tom Homan in a genna om maw. In ICE te in a sep ding pen amau zong gelsa zong tampi tak om. In na gen lo liang uh i ciang a tun Trump i a tel a cabinet di teng bang zong a ki chengchauh gawp khawng zong om maw. In tua khawng zong tu laitakin a hite hang ci mai ni hi, undocumented te ahi zongin tua dan a mi ong lut te nak dal lo le uh i US sipuai ci mai ni US economic sukha thei ding hi ci a a lang muh te ci mai ni, a lang a, a lang kai te na tua dan a pang in a gen uh ci ti hi. In theihsak nop khat a bel a zenzen in a USA ah tung in a asylum khawng i siauh nop le US i tun zawh a sawt lo in a siauh pah le hang tua hi le lim pen maw sang khawng a kang paite ahi zongin tua ciang visit visa tong paite ahi zongin a US ah om suak na sawm veve uh le asylum pen siau thei baih leu cin cih tua kei bang thang pe nuam ing. Asylum siauh kai le a thu sau sei maw, tua ahih manin a asylum seeker siauh nop le manlang ta kai siauh ding cih tua. Ahi zongin a processing khat pen bel Trump ong kah to to le bel ong kikhelna zong om in cin. En immigration US gam tawh kisai le kei tuni taka kong gen ding tua teng hi in cei lungdam ei maw. Chairman Pu Khat Thang tungah hunte ap kik ni ei. Lungdam ei Pu Thangpi, zang nop mahmah ei news tuamtuam ong gen sak Secretary Pu Thangpi Topan thupha piaksak hen la, ong zatsak semsem lai ta hen o. In Zomi le Zogam a ding ahih nak le inn vai lo vai nasep vai tampi tak mah nusia liang a mataw ma a pang hi na, Sayan, Thamlai cihte pawl ZDF hi nasepna khempeuh detail taka record ong bawlsak den mataw thu le la khempeuh ong ciaptehsak den ong van thuvanpi Pu Thangpi hi. Topan thupha piaksak semsem hen o, lungdam mahmah ei. In bek tham lo in a Kawlgam ah KIA lamte tawh kisai Kachin a thu di ta tit a kici pen KIA te na teng paih zo uh ci ni maw, tua news ah i zak ciat mah ven tua khat om in a, i Kachin a thu di ta tit a cih pen sungah koi teng nuam in koi teng pa hiam cih leh myone Kachin Sen gam nesat tawh kinai diak myone li sung khawng huam in a, tua Kachin a thu di ta tit i cih pen 1989 kim pawl a Kawl galkap kumpite tawh ngeingchian i bawl in a ceasefire nei in a, tua khit ciang a 1994 ciang in a tua Kachin a thu di ta tit a cihna New Democratic Army maw, hiam khat hi in cin, Kachin cih tua thautawi kipawlna makai khat ahi hi. Sakhong Teng Yan a kici pa na tua tengah ukcip in a tua Kachin a thu di ta tit pen Kawl galkapte tawh uk khawm in a, tua sungah bang piang hiam cih leh mi sia tattu a kici ei pau in bang i ci tam maw, hak ngek namte pawl maw, in battery bawlna ngah a kizang tuate pawl tampi tak a thuat hi na, kum khat in pen US dollar 1.4 billion tang bang mi sia tattu pen tua Kachin a thu di ta tit pana a kithoh lo zo maw, a piangkhia hi na, tua pen Sen gam ah puak ngekngek cih bang teng tawh hih Kachin a thu di ta tita a om, tua tengah a uk ci ni, hih Sakhong Tengyan a kici tapong makaipa pen tu in ah a gual lel suak phot in ah KIA ten tua ama nemi teng a teng paih suak in ah KIA ten ah amau a ding in ah hih militia tattuhte sem suak leh KIA a ding a thahat mahmah, income hoih mahmah, kum khat a dollar billion a sim a lut theih nading mun pen KIA te khut sungah tung hi cih tua news khat hong hawmsawn hi ning. Tua ciang ah TNLA a kici Ta'ang lam, Shan Myo a ten zong SAC in ah kikup ding, thugen ding in ah hong zot nak uh leh a ready sa, kigingsa in ah ka om uh hi ci in ah ngeingchian lam tutphah tungah tukhawm a naingan yi sabuai huai ah kikup ding lam manawh nuam in ah pulak uh hi. Tua khit ciang ah NUG lam side lam pan in ah en leuleu leng Yayi Tamada ahi Duwa Lashi kici pan ah November kha 26 ni in ah gamdang a a tai a zau len mang a sui a huan ci a phuaih teng aw, Kawlgam ah hong ciah un ci in ah sapkikna khat nei in ah tua pen America a kipan gam tuamtuam a om NUG huan cite zong i gam lam a ciah uh diam cih khat tua bel ei i gen theihpih ban hi kei in ah, ahi zongin ah Yayi Tamada pan sam kik hi cih tua. Tua pen naingan yi sem taktak ding i hih leh gam pualam pan in ah bangmah kisem thei peuhmah lo mah tawh in sum le pai tawh hih dan a huhna kidonsak cih ciang pen i sep theihpi pen hi ding a, naingan yi sungah kihel taktak mah tawh panmun khawng nei kei a kihel taktak nuam le pen i gam mah va ciah ding mah tawh. Daw Aung San Suu Kyi bang gamdang pan a mah tawh pusuak a naingan yi sep pen ama i zakdah mahmah khat ci ni maw. In tua hi in ah NUG a sui ah teng khempeuh zong Kawlgam ciah kik un, Kawlgam pan in ah na sem khawm ta ding hi hang ci in ah Yayi Tamada hi Duwa Lashi kici tua pan ah sapkikna nei ci ni maw. Tua hi in ah Kawlgam pen hong koici bilbial diam cih pen a phiu a me pen om khat bang hih ci et pak leng khat man yah khet cih dan khat a koici koi lam tawn diam maw cih khat tawh a kibang dinmun ah om. Tua ciang ah den a i zaksa mah ven galkap lei khamangpi pa Min Aung Hlaing zong lah ICC ten ah khan waran thoh nuam a taya tu ci choh in ah ten tawng su muh maw ngetna nei cih ta khawng ahi zong a Sen ten ah i ICC i cih pen tua bang a ama i kipawlna sungah a lut lo mite tungah thunei thei ding hi lo hi cih te pawl Sen ten a kankuat cih te pawl maw. Tua bang khawng om bilbial in ah i gam pen bangci a lungzin huai mahmah dinmun ah om lai hi cih tua mipi in i theih ding. Ahi hangin ah tua kawmkal ah en bang hih ding cih pen thupi mahmah in ah bangbang piang ta leh a lo thei lo a i sep ding ahih leh Zomite in ah hanciam in ei gam ei lei i pu i pa in ah tangtawng pek a i pu i pate in ah a na kepsa i gam i lei i cin i kep zawh ding pen Zomite mawhpuak hi in ah ei gam ei lei sung mah ah mite gam va kekse lo ding, va gilo lo ding mah tawh mite i neihsa va deihgawh lo ding, va sut lo ding, mite gam thaumuk zanga va kek lo ding. Ahi zongin ah ei i gam i lei mah tawh tangtawng pek a i neih i cin i kep i gam pen kem zo ding, tua pen sungah ei le ei mah in ah thu nei a Zomite hahat a i kipumkhat ding tua hi in ah a miuta yi peuhmah Zomite kikhenthang lo ding hi hang, na sem khawm ding hi hang, mapang khawm ding hi hang, kipumkhat ding hi hang cih tua te pawl i theihsa ahih banah hoih tak mah a tha san pha a maw, thu dangdang, la dangdang mah tawh tu laitak gambup a i buai laitak hi ven, gambup tawh i buai phot ke cih te pawl pen a thu in ah ahi ding mahmah a bat hangin gambup vai ah eite pawl i va buai hang zong bangmah zong kilok zo pah tuan sam lo ding ahih ciangin ah ei i buai nading mun om mawk hi ven maw taw. Zomi vai ah, minam vai ah, i gam thaumuk zanga kikek to liang ta, tuate pawl ah a Zomi teng mah kipumkhat in ah buai in mapang khawm leng, tua pen a man nei penpen, a buaitak penpen hi ding hi. Tua ahih ciangin ah hanciam ni, mapang khawm ni ci-in ah hih panin tha la khawm dingin ah hong zawn phapha ing ei. Piakkhiatna lamah zong thawmthawm vet lo in ah America gam om Zomi u le naute in ah ZDF sungah i piakhia a, i neihsate i sungkhawm a, lungkimhuai mahmah hi. A kihel kha nai lote in ah kithuzan toto ni in ah, maw taw, 10 million project i cih mah bangin ah tampi tak mah kisam lai hi. Manin ah piakkhiatna hanciam ni, behlap ni, a piasate in zong piak beh theih luat hi. A pia nai lo i om leh zong a pia nai lo u le nau, sanggam nu le pate in hanciam in ah mapang ding hi hang. I phungvuh ding Zomi vai bek mah om hi maw. I phungvuh ding mun Zogam bek mah hi phot hi. A masa in ah i innguam ah hah phot ni, i innguam ah siansuah phot ni, maw taw, i innguam ah zun phot ni ci-in ah ZDF panin ah hong zawn toto lai hi ung ei. Lungdam mahmah in ah tu-in ah thugenna hoih a sak bangin ah hong gensak to lai ding, hih tengah ZDF consultant pu ahi Pu Daniel Mangpi zahtakna tawh amah hun pia to ni. Lungdam ei. Lungdam ei Chairman Pu, lungdam ei Pu Khat Thang. Ei Zomi u le nau i dam tek hiam o? Vekpi in ah i biak Pasian min tawh, Zomi min tawh hong hopih masa ing ei. Tu sawng teng pen America gamah Thanksgiving ci-in ah pawi a kikham mahmah hun laitak hi a, America tengte hi zongin ah Kawlgam sung, India gam sung le leitung mun tuamtuam, Europe lam i hi zongin, Australia lam i hi zongin, New Zealand lam i hi zongin, Asia lam koikoi a tengte kuamah peuh in ah i omna mun ciat ah i biak Pasian in thupha hong pia in ah damkim tek ding hi hang ci-in ah lametna le thupha hong paih masa nuam ing ei. In ah tuni tak pen i pute i siate na zong thu le la tampi tak, a zaknop tampi tak hong gen uh in ah, a leitung thu ahi zongin, naingai Kawlgam thu piangzia ahi zongin ah, America gam sung huih nunzia, huih luanziate khawng a kipan kumpi thak hong kah ding khawng zong bangci dan in ah hong pai ding hiam cih khawng genna kipan in ah pilhuai thutheihna tampi tak hong behlap ahih manin ah thugen masate khempeuh tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. In tuni tak gen ding a kong ngaihsut pen a diakdiak in ah Thanksgiving hun sung ahih manin ah Thanksgiving tawh kisai tawm khat gen le hang bang a ci diam cih khat, tua khat ka lungsim sungah om. In ah a thulu ding pen Thanksgiving and Gratitude ci-in ah Mangkam in ah hong koih bialbual seng in ah, ei pau in ah bel lungdam kohna cih hi ziausak lel ni in ah, tua tawh kisai a gen nuam hi ing ei. Tua tawh gen ding i hih mah bangin ah tuni tak in ah hih ZDF min tawh maw taw, ZDF makaihna tawh nasepna ah tuni ciang dong hong en a tha hong pia, hong makaih tawntung kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam cih tua hong gen nuam ing. In ZDF kipat tuma kha guk khawng lai a kipan in ah a kihanciam to, kisem to kei hi in ah, hih hun sung khempeuh ah haksatna zong tampi tak om, hun le ni le vai tampi tak zong piak kul bek tham lo in ah, sum le pai mahmah a zong tampi tak mah a kipia, hun le sum le pai mah zong tampi tak a kizangkhia hi in ah, hih hun sungah tha hong pia hong kihel u le nau kuamah peuh tungah zong nakpi takin a lungdamna, Thanksgiving tawh kituak in ah lungdamna khatvei hong pulak pha ung ei. Makaite'n zong i sum ngah zah zong pulak uh in ah, ei ngimna ahih leh 10 million, million 10 ngah ding cih pen i ngimna hi. Ahi zong tu ciangciang Zomite in ah ZDF tungtawn in ah a hianciamna tungtawn in kamciam dollar 300,000 val kingah ta cih makaite'n hong pulakna panin ah za hangin tua sung panin ah a sum tangin ah 100,000 a lang bang pen a kingah khin ta ahih manin ah sum le pai hong piakhia, sumtang a hong pia, kamciam hong piate na hi uh zongin, sumtang piakhia khinsate na hi uh zongin ah, mailam hun ciang hong huh hong panpih, tha hong pia dingte khempeuh tungah nakpi tak lungdam hi. Sum le pai ahih leh tu laitakin ah a kilunggulh pen hi phot a, ahi zongin ah sum le pai sanga thupi zaw, lungsim tawh kithapiakna, ngaihsutna tawh kithapiakna mahmah zong thupi in ah, a biakna kam in a gen ding hi leng, thungetna mah tawh zong nakpi tak a i kipanpih kei a leh, i ngim i tupna tangtung zo lo ding, i Zogam pa lun lo ding ahih manin ah, tuni takin ah hong en u le nau kuamah peuh tungah tua dingin a kizawn hi hang. In Thanksgiving tawh kisai ahih mah bangin ah, Thanksgiving tawh kisai America koici danin a kizang hiam cih khat tawm khat zong gen leng cih ka lunggulh hi, lunggulh hing. In ah tua i gen mah in ah, Zomite i nuntak zia, ci mai ni, tangthu i ci hiam, i paunakte khawng zong tawm khat en kik le hang zong, Zomite zong a lungdam theite hi hang cih tawm khat gen nuam hi hang. I paunakte i et tak ciangin ah, cimnawi a sa kibak, geltui a kithuk cih khawng zong na om a. A beisa hun in ah cimnawi a i pu i pate a na ten laitak un ah, ki-itna, kideihsakna tawh sa na kigaw in sa na kibak uh a, tua lungdamna pen mangngilh lo in ah, hun khat tak ciang geltui a tun tak uh ciangin ah geltui zong na kithuk hi cih Zomite paunak, i pu i pate paunak ah zong na om hi. Zomite pen lungdamna a thei namte hi hang cih khat vei gen pha kik nuam hang. Kawlten zong paunak na nei in ah, တစ်လုတ်စားဖို့အတွက် ကျေးဇူး ci in ah, mi an kam khat mah tawh, mi piak nek le dawn kam khat kam nih i nek le zong i lungdam ding hi cih tua zong na gen uh a Kawlten. Tua mah bangin ah Lai Siangtho a um u le nau kuamah peuhten zong Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Topa Jesu in ah leitung a om lai in ah miphak sawmte damna pia in ah, damsak in ah, tua sung panin ah mi kuate in ah lungdamna na na ko lo in, ahi zongin mi khat in ah lungdamna na ko veuvau kei mah tawh, cih khawng za hi hang. Tua hi in ah leitung nuntakna mahmah zong lungdam koh ding, lungdam theih ding mah tawh, tua pen a thupi mahmah hi in ah, Lai Siangtho tungtawn ahi zongin, mipilte paunakte zong, i pu i pate paunak tungtawn in ah za ahih manin ah, tuni in ah ZDF platform panin ah, ZDF nasepna tungtawn in ah i Zogam i lo Zolei a dingin ah, sum le pai pek khat pek nih, 1000 2000 mah tawh, i hih zawh zahzah, i hanciam zahzah nong kihel uh pen nakpi takin a lungdam hi ung cih khat vei a kigen pha kik lai hi ni. In tua pen lungdamna tawh kisai a gen hi ni in ah, Thanksgiving tawh kisai tangthu a thei khin zong tampi tak om sam ni in ah, ahi zong a hun tawh kituak ahih manin ah, a thei nai lo zong i om khak zenzen le ci in ah, a diakdiak in hih Thanksgiving pen America gam pan hong kipan dan in a ngaihsun ing in, America gam hong pian dan tawmcik le khat gen leng zong lunggulh mahmah hi hang. In America i cih pen United States of America hi phadeuh in ah, hih a taihpi pen, a continent pi pen bel ahih leh South America ahi zong, North ahi zong in ah mah tawh, continent khuamualpi a ci tawh bang a ci tawh zong om in ah, Kawlten taih ci uh in ah, tua sung panin ah America i cih phadiak, ei mite i cih phadiak pen USA hi phadiak a, hih sungah, hih gam, hih leitangah mah tawh, tuma kum za tampi laitakin ah, England gam khawng pan ahi zongin ah, a diakdiakin England pan hi in ah, Europe khawng pan zong mi tampi na pai uh a, na lal uh a, tua sung panin ah biakna vai le leitung ki-ukna mahmah panin ah zong suahtakna a lunggulhte in ah, leithak gamthak na zong in ah, America gam na tung uh a, America gam nisuahna lam, a siamiauh, Kawlpau in ah a siamiauh lam na tung masa uh in ah, tua teng ah 1900 le, sorry, 1621 pekpek hi. Tuma kum 300 400 lai khawng hi ta hi. Kum 400 le kum 3 bang hi ta maw. Ok. In ah 1621 kum November kha sungin ah Pilgrims a kici, Kawlte pau in ah phaya-phu a cih England pana hong lal biakna suahtakna lunggulhte le native ci in ah America gam ah a na teng tul tualsuak mi ci mai diam ei pau in ah, tuate kipawlkhawm in ah, tuate zong, tualsuak mi zong minam tampi tak mah, pau le ham tampi tak mah na na om uh in ah, tua sung panin ah Wampanoag a cih nam, Wampanoag, sorry, Wampanoag a cih minamte hi in ah, tua minamte tawh a khatveina, 1921 November kha sung in ah, Thanksgiving ci in ah an nekkhopna, lungdam kohkhopna biak Pasian tungah na na nei khawm uh hi. In a mun pen Plymouth, ei pau, ei Manglai ei sim dan in a sim hi leng Plymouth ci dan a sim ning dan khat hi pian in, a hiang mau Plymouth ci se uh in ah, a koi teng koi ci dan a bang ci lo hiam thei keng, Plymouth ci mawk uh in ah, Massachusetts pine, Massachusetts gamke Plymouth ah, amau na na tung masa in ah, Mayflower tembawpi tawh na na tung uh a, tua teng mah ah lungdam kohna na bawl in ah, hih Pilgrim mi 50-te le Wampanoag mi 90-te kipawl khawm in ah pawipi nasia takin na na kham uh hi cih tua tangthu i simna tungtawn in a thei hi hang. Tua hi in ah America gam kumpi, tamara sem masa penpen George Washington in ah zong, hih pen gambup i Thanksgiving ni hi ci in ah 1789 kum in ah khatvei na na tangko ngei hi. Ahi zongin ah tua tangko man in ah a popular pah cih hi zenzen lo a, tua bang dan a thu le la hoih, thu manpha a popular nang ci mai ni, mipi in ah a san a mipi kiang a kizelh nadingin ah, laigelh siam le tadinsa editor na sem ngei Sarah Joseph Hale a kici numei khat in ah tangko kawikawi in ah, naingai tamate zong, kumpi uliante zong, biakna lamte, mipi makaite hopih kawikawi in ah, tua dan in ah a hanthot kawikawi tak ciangin ah America gam a kizel toto, kizel toto in ah hong kizom toto a, America tamara sung panin ah zong, mi theih mahmah khat ahi President Abraham Lincoln a kicipa in ah zong, ama sep hun sungin ah zong hih pen gambup i holiday, gambup i zumkhak ni hi dingin ah na na tangko khia in ah, tua ni in ah zong eite hong bawl i biak Pasian tungah, vana Pa kiangah, lungdam kohna le phatna ni ding hi hang ci in ah, a gam uh nakpi taka kido laitak un ah tua teng na pulak khia ngei hi. Tua hi in ah tua Thanksgiving i zat pen November kha, Thursday ci in ah Nipi zawh ni li ni a li veina tua ta kizang hi in ah, tua pen bang kum pan kizang hiam cih tak ciangin ah 1941 kum November kha a kipan in ah kipan a kizang to ngekngek hi in ah, a tua bang dan a pian theih nadingin ah tua hun laitak, galpi nihna hun laitak hi ngel in ah, tua laitaka American tamara sem, Franklin Delano Roosevelt cih President Roosevelt hun lai in ah a na hanciam, 39 kum a na hanciam hi in ah, 41 kum a kipan in ah, every fourth Thursday, November kha sung in ah a kibawl toto, kibawl toto hi cih tua khat zong tangthu i theih nadingin ah tawm khat behlap nuam lai hang. Tua hi in ah hih Thanksgiving holiday pen America gam bangah nakpi takin ah kithupi ngaihsut mahmah a, a diakdiak in ah hih Thanksgiving le lungdam bawl Christmas hun sung bang zong nakpi takin ah kithupi ngaihsut hi in ah, hih hun sungah zong u le nau teng mah zong kimukhawm in ah khual zong nakpi takin ah kizin zizia a, thukante in ah a pulak uh tak ciangin ah America gamah hih hun sungin ah a tangpi in ah khualzin mi tan 54 a om ci. Million 54 om, million 54 tang bang khualzin uh a, tua sung panin ah mawtaw tawh leilam tawn ah khualzin mah zong tam pen, 90% tang pen leilam tawn mi tan 50 tang bang, mawtaw tawh khualzin uh a, tua sung panin ah, vanleng tawh, huihkhua tawn ah khualzin pen mi tan 4, million 4 tang bang, vanlam tawh khualzin, khualzin cih takin a zin uh hi cih tua khat zong a thu danin ah tawmkhat gen nuam hang. Tua hi in ah hih Thanksgiving hun ah pen lungdamna mah zong i gen ding hi a, hih bang danin ah i lungdamna pen i innkuanpihte kiangah, i nu i pa, i unau, i sanggam, i beh i phung, i khua i tui, i lawm i gualte tungah i lungdamna i gen ding hun hi ci-in ah tua kimukhawm tangtang in ah, u le nau kimu tangtang in ah thu ngen khawm uh hi, ne uh hi, dawn uh hi mah tawh bek tham lo in ah thupha kipai in ah hih hun sungah, a nuam theithei in ah hun zang khawm uh hi. Tua ciangin ah hih hun sungin ah zong pen, a kimukhawm cih bang bek hi lo in ah, mite tawh a neihsa uh mah tawh neih le lam mah zong kihawm in ah, thupha a san uh le zong a thupha sante uh pen u le nau tungah ahi zong, beh le phung ahi zong, pawlpi ahi zong, minamte tungah hawm kik ngiat uh cih tua khat zong mite zat dan ahih manin ah tuni in ah Zomite na zong hih Thanksgiving hun sungah ei a diakdiak in America sungah omte bang zong bangmah nei kei hang i cih hangin ah Pasian in an nek tui dawn ding hong pia in ah, cidamna hong pia in, nasep hong guan in ah, tua tungtawn in ah zong u le naute en kik thei, en kik ding i hi a, tu in ah zong i minam in ah kisap mahmah laitak in ah, sum le pai zatna zong tam kha in teh, veina zong om kha in teh, ahi phial zongin hih hun tawh kituak in ah i minam a ding in ah i piakkhiat kik hun hi ding hi. Lungdam koh cih pen lungdam koh bek tawh, a kampi bek tawh maw ta, lungdam koh cih bang zong hi thei khin sam lo a, Pasian tungah zong lungdam i koh tak ciangin ah, tanglai in ah Kain te unau, Abel te unau bang zong lungdam a koh tak ciangin ah Pasian tungah biakna na pia in ah, a neih khuttawi mah zong a neih mah bang un ah Zomite na zong hih lungdam koh hun ah i lungdamna, Pasian tungah i lungdamna, i unau sanggam tungah, i minam tungah, i gam tungah i lungdamna pulak theih nadingin ah piakkhiatna tawh zong i zop a kul ding hi cih khat zong, tua khat zong hong pulak nuam ing. Tua hi in ah hih hun sungah hun nuam tak i zang ding a, tua mah bangin ah i neihsa i lamsa Pasian thupha hong piak thuphate zong i simkhawm ding a, tua tungtawn in ah Pasian in thupha hong pia in ah i minam cidamsak in, Lai Siangtho sungah ngahna sangin ah piakkhiatna in manpha zaw hi, thupha om zaw hi cih mah bangin eite piakkhiatna hangin ah i gam i lei hong pal lun ding a, i unau, i pi i pu, i sanggamte nuamsa ding uh a, Zogam leitang eite khut sungah hong tung kik pelmawh ding a, tua ni tak ciangin ah lungdam kohna tu zawh kum bangzah hiam thei khang, tua hun tak ciangin ah lungdam kohna Thanksgiving pawipi kham pelmawh ding hi hang, tua dingin ah lamen mahmah ing cih tua teng tong khum ning ei. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw, ka lungdam ei le. Amen. Lungdam ei. Consultant Pu, Pu Mangpi, Topa'n thupha hong piaksak hen la, Thanksgiving thu tawh kituak mah tawh, a hun tawh kituak a thu hong gen thei lianlian hih bang makai thudotpi mah tawh mi muanhuai nei hi man ah lungdam in i khalum tuam mahmah hi. Topa'n ah Pu Mangpi thupha hong piaksak semsem hen la, innkuan cidam in mah tawh kum thak muak a kum tampi gam le minam a dingin ah a pilna, a siamna, a thahatnate sit het lo in hong zang toto lai thei dingin ah Topa'n thupha hong piaksak semsem lai ta hen. Zomite lungdam kiko tangtang namte i hi a, mah tawh a kigen siasia lam i hih sang lungdam kiko ciatciat lam minam i hih ding, tua pen kihanthawn toto lai ding hi hang maw. Khat le khat lungdam ding kizong leng i lungdam kiko ding om om le la, mah tawh khatvei lungdam kiko leng a nihveina i lungdam kiko nading hong om to pah ding, mah tawh khat in pan leng a khat in hong zui to ding, a kithuap toto hi in ah lungdam theihna tawh thupha kongkhak hong ding hi hang ci-in ah kizawn nuam hi hang. Tua hi in ah i dena Pu Mangpi in gen mah bangin ah i paunak ah cimnuai a sa kibak, geltui a kithuk cih bang om liang sam ahih ciangin ah eite zong mah tawh i lungdamnate kithuk in ah, lungdam kohna in ah i hunte tu a kipan in ah Zomite in ah zang siam in ah mailam ah a lungdam minam mah tawh khat le khat a kitawngtawng, a kiselsel, a kikoko cih bang minam hi lo in ah khat le khat ki-it in ah lungdam a kikoko, a ki-it, a kipumkhat minam lam ah hanciam khawm to ni ci-in ah tuni in ah hong zawn phapha hi ung ei. Kai tua hi in ah piakkhiatna lam ah hong en mipite in ah hong hanciam un la, mah tawh i Zogam a zun ding i tangvalte, i nungakte zong Christmas letsong khawng guai pia leng hoih lo ding hiam o cihte pawl tua lam ngaihsun to nuam i hih ciangin ah piakkhiatna lam ah hong hanciam dih o, piakkhiatna lam ah kisukkhia ding hi hang ei. Mah tawh in ah i piakkhiatna hangin ah i nungak i tangvalte na lungdam ding uh a, mah tawh amau hong lungdamna tungtawn in ah i Zogam a om i nu i pate, i tu i tate, i naute, i sanggam i u le naute lungdam ding hang a, mah tawh gamdang om nang le kei in zong i Zogam mah tua lungdamna zui in i angtanna ang suaksak zo ding ahih manin ah lungdamna teng kibehlaplap nadingin ah en a pankhia hi ni in ah gamdang a om u le nau a kuamah ciat in a diakin America pan leitung mun tuamtuam a om Zomi u le naute in ah i neihsate sit itsik lo in ah sungkhia in ah lungdamna hong pian nadingin ah ma pang ni, pankhia ni, mataw, khaici tuhkhia ni. Tua in ah lungdamna khaici i minam sung le i gam sungah hong pokhia takpi ding hi ci in ah tuni a thakin ah hong hanthawn phapha ing ei. Gen beh diak ding comment khawng sim theih ding ahih kei leh dotna khawng om hi diam aw, om, na en khau na, pute pite, Pi Lulunte, Pu Sawmliante. Hello, hello, Chairman Pu. Ok. In ah kamciam hong piasa sung panin ah tu mahmah in ah Alex PS Valte, Pu Lian Suan Thang in ah a kamciam mate 600 tu mahmah in hong khang ngah khin pah hang cih tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah tua ciangciang hong piasa khempeuh mate i receipt pen tua December kha sungin a vekpi in ah mataw hong kikha khatin hong kikha khawm ding hi cih khat tua hong gen pha nuam ing ei. Lungdam ei, i kamciamte zong kipia ziahziah thei ta ei maw, lungdam ei. Lungdam ei, Finance Pu, Finance Secretary Pu Sawmlian zaksak mah bangin ah kamciam hong pia, piakkhiatna tawh kihel Zomi u le nau khempeuh lungdam mahmah in ah, ZDF panin zong lungdam kohna lai le na piakkhiatna uh sum ngah ung cih receipt mataw zong ahi ding, lungdam kohna zong ahi ding, tua khit bek tham lo in ah, 2024 kum ai tax na file ciangin ah, tax na file ciangin na claim theih ding, tax deductible bawl theih dingin ah receipt hong kikhak ding hi cih tua hong zasak ung ei. In bang hang hiam cih leh, ZIUSA account sungah i sum i pai khempeuh a lut hi a, ZIUSA pen non-profit organization hi in ah, 501(c)(3) a nei mataw kipawlna ahih manin ah na piakkhiatna khempeuh tax deductible bawl thei ding na hih manin ah receipt tu December kha sungin ah hong kikhak khia ding hi. Tuate pen sayan a tih ciah takin kibawl a mataw a zenzenin, sum pia napi receipt ngah kei sing e cih bang a om zenzen leh kisuang het lo in ah ZDF tanute hong zasak le uh cin receipt na ngah theih dingin ah hong kha khamtang ding hi ung. Tua pen kum bei ma in ah, a ngah kim dingin ah hong vaihawm hi ung cih tua hong gen nuam ung ei. Sum ngahnate hoihtak kiciamteh bek tham loin sum zatkhiatna, sum khakkhiatnate zong hoihtak sayan tawh, evidence man tawh ahi zongin ah hoihtak a kikem sitset hi a, na piakkhiatna pen khat zong, pia khat zong lom tha lo ding mataw in a tun nading, a kizat a kizekna mun dingah tung hamtang hi ci-in ah hong gen phapha hi ung ei. Tua hi in ah, mai kum ah 2025 zong, maban tampi Topa in hong zom zo sak hen la, mataw 2024 ah a piakhiasa u le nau Zomite Topa in ah kum thak cidam lungnuam takin hong zuansak hen la, mataw, hong dawnsak hen la, bek tham lo in ah 2025 ciang zong, piakkhiatna lamah, a ma zang semsem ding, a piakhia zo semsem ding, bek tham lo in a piakhia nai lo Zomi u le naute zong piakkhiatna lamah 2025 kum thak sungah, thupha kongkhak a hong thei tek dingin ah leitung bup a om Zomi khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi cih teng tawh tuni tak, live pen tua zah tawh, khawlbawl lam hi ni in ah mai kal Saturday ni ciang kimu kik ding hi hang. Tua ciang zong thupha tampi, lungdamna thu tampi le mataw maban mathak tampite kipulak to zel dingin ah, kigingsa in om ni ci-in ah tua teng tawh tuni tak ZDF live, a hial bawl hi ni in ah hehpihna tawh consultant Pu Pu Mangpi in ah, lungdam koh thungetna tawh i hun hong khaksak leh cih amah a cial hi ni. Thungen ni le maw. Vangliatna minthanna tawh kidim a vanglian kote biak Topa, tuni takin ah hun manpha khat vei nong pia kik a, ZDF min tawh nasepna Facebook panin ah Zoom tawh live tawh nasepna thugennate ah Topa zan 16na nong zawhpih manin ah na min siangtho kong phat uh hi. Kipat nading a kong thum a bang un ah Topa nangman nong zawhpih a, Pa Pasian, hih hun sungah Topa ka geelna uh le ka tupna mah bang un ah, ka lunggulhna mah bang un ah thu le late kigen thei in ah, mipi ading phattuamna zong tampi tak om dingin ah Topa ka lamen uh hi. A diakdiakin ah hih hun sungah piakkhiatna hong nei u le nau sanggamte hangin ah Topa na min kong phat uh hi. Pa Pasian, a beisa hun sung, tuma kha guk lai a kipanin ah upna kamciam tawh ahi zongin, a sumtang mahmah tawh, a zing le thai ci lo a hong piakhia u le nau kuamah peuhte hangin ah Topa lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, kamciam a pia zo nai lote ading zong thu ngetsak ung. Amaute in zong Topa a kamciam le a deihsakna uh a pulak mah bang un hong piakhia zo takpi dingin ah Topa mimal khat ciat in nuntakna ah nangman a zonna a vaihna uh ah, a zatna a zeknate uh ah hong kilang ngiat ta in. Pa Pasian, hih ka thugen a ngai, ka thungetna uh a ngai mimal khat ciatte in zong tuni in ah Topa lungsim sungah khensatna nei thei in ah, ZDF tungtawnin ah Zogam zun nading a sum le pai a piakkhiat zawh nadingun nangman a lungsim tek uah na na sem inla thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, a diakdiakin tuni takin ah hih tengah hong kihel thei makaite hangin lungdam kong ko uh hi. Hong kihel zo nai lo u le nau sanggam manlahna tuamtuam tawh vai neite khempeuh zong phawk ung. Mai hun tak ciangin ah Topa kician zaw, kicing zaw, ka kihel zawh nangun mimal khat ciat ka nuntakna uh Topa nangman hong kepsak lai ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Zogam ah, Kawlgam ah Topa ka minam ka u ka naute uh Topa dinmun nangman na thei hi. Pa Pasian, nangma theih loh a piang khat zong om kei. Kote na hih leh Topa ka minam uh mite mai-ah angtanpih in, mite mai-ah kisaktheihpih in ah Topa ka din zawh nading uh leh ka gam ka lei uh ka hut zawh nading uh, ka kep zawh nading uh, ka lunggulhna uh, ka nasepnate uh Topa nangman na thei a. Tuni in ah Topa Pasian aw, a khengval lua, a uang lua kampau mukpau om leh Topa nangman maisak ta in. Nangma deihna tawh kituak kammal thugennate, thukikupnate om leh Topa nang thupha hong pia inla, hihte tungtawnin ah Topa ka gam uh, ka minam uh a kilam kik zawhna, a kikhantohsak kik zawhna, a kiphot lo kik zawhna a suah theih nangin Topa mimal khat ciat thupha hong pia in. Gam sunga om ka sanggam, ka tate uh, ka tangval uh, ka nungakte khempeuh zong Topa ka phawk uh hi. Aw Topa, amaute khat ciat tawh na ompih inla thupha na pia ta in. Pa Pasian, a makai uh Topa, u le naute, aw Topa, ka makaite khempeuh ading thu kong ngen uh a, amaute zong omna mun ciat thupha na pia inla, Pa Pasian, hun khat tak ciangin ah Topa ngimna topnate tangtungin Zogam ni bangin hong tang kikin, Pa Pasian, u le nau sanggam, sakmi khangmi ci loin ah tui bang ka kigawm zawh kikna uh suah theih nadingin nangman a lamdang tak thupha nong piak ding lunggulhin, hih thu teng khempeuh suan nang nuan nang nei lo kote honkhia Topa Jesu min siangtho suang thu ngen kong ki-ap kik uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Ni live a hong en le hong share sak u le nau Zomi khempeuh tungah lungdam. Piakkhiatna tawh kihel Zomi Innkuan mun tuamtuam pan makaite ahi zongin ah, mimal mahmah ahi zongin ah a kihel khempeuh tungah lungdam ko phapha hi ung ei. Topa in ah thupha hong pia hen la, December kha hun nuam tak Topa in ah hong zangsak siam ta hen aw ci-in ah tuni tak i live a khak bawl hi hang. Topa in thupha hong pia hen aw. Shalom, shalom, shalom. Amen.